İşğal etilgen Qırımdaki iskenceler, tevqif ve zorbalıqlar aqqında sözsiz Varşava artistleri oyun ve nağmeler vastasınen ukrain tarafdarı olğanı ve işğalni tanımamağanı içün uydurma qabaatlardan tevqif etilgen Qırım sakinleriniñ duyğularını kösterdi. Tafsilâtlıca mühbirimizniñ levhasında. Duşman peşmanlar eter. Al topraq şübesizdir, daim qış. Qum, Qırım toprağı, mavı tüs, deñiz. Bu performans ukrain yarımadası aqqında ikâye. Rusiyeniñ işğalinden soñ onıñ aqiqatı iskenceler, tevqifler ve zorbalıqlar oldı. Ya klânüs, ne svernut. Bu yerde insanlaştıruv yoq, bu bugünde Qırımda olğan kerçeklik, zorbalıqlar. Ye dokumentı pro nasillâ u Krımu, ye. Qırımda zorbalıqlar olğanı aqqında vesiqalar bar, şaatlıqlar bar. Amnesty International teşkilâtınıñ malümatı, iskencelerge oğratılğan adamlarnıñ ikâyeleri, bütün bularnı köz ögüne alıp, sanalaştıruvda kösterdik. Seyirciler bu mevzu Qırımnıñ er sakinine yaqın olğanını ayta. Sanalaştıruv ise daa bir kere zalımlıqlar ve adamlarnıñ aqları bozuluvı aqqında hatırlata. Duje silni vrajenya, na pravdu. Pek küçlü teessuratlar. Kerçekten, yürekke tiydi. Bu mevzu bugünde pek aktual. Bu er birimizniñ ağrısı. Navit ne oçikuvala, şço bude nastilki moralno tâjko dıvıtısâ. Maneviyat ceetinden bu qadar ağır olacağını bile beklemedim. Eñ çoq meni nağmeler tesirde qaldırdı. Men özüm Qırımdan. Ve elbette bu yırlarnı bilem, eşittim olarnı. Menim bitam daa sağ. O anda yaşay, Allahqa şükür. Pek tesirli edi. Qırımtatar resurs merkeziniñ malümatına köre, işğalniñ beş yılı içinde 19 kişi bellisiz ğayıp oldı. Olardan 13 qırımtatarlar. 18 kişi ölü tapıldı. Qırımtatarlarnıñ evlerinde Rusiye quvetçileri tintüvler keçire ve Qırımnıñ işğaline razı olmağan Ukraina tarafdarları olğan faallerni esassız tevqif ete. Anjela Lişko, Yuriy Banaheviç, İgor Antonük, Varşava, UATV.